إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى ال إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kita teruskan segi pengajian kita Talbisul Iblis. Dan terakhir yang kita pelajari yakni Talbis Iblis terhadap Ahlul Hadis. Ada di kalangan mereka yang bersungguh-sungguh berusaha menjaga kemurnian syarak, memastikan akidah bersih daripada syirik, ibadah bersih daripada bid'ah, dan ihsan bersih daripada sifat-sifat yang madmumah, dengan cara mengetahui hadis-hadis yang sahih daripada hadis-hadis yang lemah dan bermasalah. Usaha mereka yang seperti ini patut dihargai karena ia usaha yang mulia. Mempelajari hadis dengan bertujuan bagi memurnikan agama. Ada golongan yang lain pula begitu gemar mencari hadis tanpa tujuan yang benar. Tujuan mereka bukan untuk mengetahui mana hadis yang sahih, mana hadis yang bermasalah, melainkan hanya ingin mendapatkan sanad-sanad yang tinggi, matan-matan yang gharib, yang asing. Mereka mengembara ke sana kemari ke penjuru negeri agar dapat mendapatkan kebanggaan. Mereka sering menyatakan, aku telah berguru pada si fulan, aku telah berguru pada si fulan. Dan seterusnya, dan seterusnya. Tujuan mencari dan belajar hadis yang seperti ini, kata Ibnul Jauzi, tidak terselamat daripada Talbisul Iblis. Di antara bukti yang menunjukkan betapa buruknya tujuan mereka adalah diamnya mereka terhadap orang yang mengambil riwayat dari dirinya. Hal tersebut tidak dilakukan oleh para ulama dahulu, sebagaimana Ali bin Al-Madani pernah meriwayatkan hadis daripada ayahnya
Dan ternyata hadis yang dirawikan itu hadis yang lemah. Lalu Syekh Ali Al-Madani menyatakan dalam hadis Syekh ini ada sesuatu yang perlu ditolak. Artinya, walaupun beliau sangat menghormati ketokohan ayahnya sebagai ulama hadis, sebagai anak sudah barang pasti, barang tentu menghormati ayahnya. Sebagai perawi hadis tentu sangat menghormati syekhnya. Tetapi penghormatan yang diberikan oleh seorang anak kepada ayah, penghormatan yang diberikan oleh seorang murid kepada gurunya, tidak menghalang Ali Al-Madani menyatakan bahawa riwayat disampaikan oleh gurunya yang sekaligus ayahnya itu adalah lemah. Inilah contoh hadis yang bebas daripada talbisul iblis. Walaupun mungkin menyatakan riwayat yang diterima daripada ayahnya yang dihormati itu barangkali lah sedikit sebanyak menjejaskan reputasi ayahnya sebagai muhaddis, tapi beliau tetap menyatakan yang lemah adalah lemah. Hadis yang bermasalah tetap bermasalah. Ini kerana biasanya bila seorang murid karena terlalu mengagungkan dan mengkagumi gurunya, seorang anak yang sangat menyayangi ayahnya, seringkali anak yang juga murid tadi tidak mampu atau kurang mampu bersikap adil dalam menyampaikan satu-satu riwayat. Kita lihat saja dalam masyarakat, biasanya bila seorang pengikut terlalu fanatik kepada yang diikuti, seorang murid bila terlalu fanatik kepada guru yang mengajarnya, apapun yang disampaikan oleh gurunya, walaupun mungkin hadis yang paling dhaif pun akan diikuti. Dia akan kata guru saya menyatakan, guru saya mengatakan. Walaupun diberitahu yang disampaikan oleh guru kamu itu hadis yang sangat lemah, dia masih akan membelanya. Takkanlah guru saya tak tahu. Bukankah ia tinggal di Timur Tengah sudah 20 tahun? Takkan 20 tahun tinggal di Timur Tengah masih tak faham hadis yang lemah? Tapi hadis yang disampaikan oleh gurumu itu lemah. Saya tak percaya sebab dia sudah 20 tahun. Jadi alasannya masih 20 tahun di Makkah. 20 tahun. Wahai yang 17 tahun itu, masa itu sebetulnya dia kerja. Nah, sikap ta'assub, sikap fanatisme sering menjadikan orang tidak berlaku adil. Payah dan sangat susah seorang murid yang sangat fanatik kepada gurunya untuk mengakui kesalahan yang dilakukannya. Dan ini sangat bahaya. Dan itu adalah talbis. Belajar memang disuruh, tujuannya tentu mencari kebenaran. Tapi jika belajar disertai dengan sifat ta'assub, fanatik kepada guru yang menyampaikan bukan
kepada apa yang disampaikan. Seringkali orang melakukan kesalahan tanpa dia sadari. Maka tidak terkecuali jangankan kita, di kalangan pengkaji hadis pun, kata Ibnu Jauzi, tidak terlepas daripada talbis iblis ini. Wa qad yadkhulu iblis ala haula bi syubhah zarifah fayaqulu talabukum lirif'ah laisa bitakabbur li'annakum nawabus syar'i fa innakum tatlubuna i'jazal din wa dahni ahli bidah wa ilakumul lisan fil hasad wa dhamm syar'i idil hasadu qad dhammu man qama bih wa ma tadhunnahu riya'an falaysa biriya'. Kadangkala iblis memasukkan syubhat pada diri mereka ini, yakni orang yang tekun dalam mempelajari dan mencari hadis ini. Iblis memasukkan syubhat bisyubhatin zarifah. Syubhat yang dimasukkan oleh iblis sangat-sangat dengan secara yang sangat zarifah. Zarifah itu cerdik, bijak, licik. Fayaqul, iblis berkata, yang engkau cari adalah ketinggian kedudukan. Talabukum lirif'ah laisa bitakabur, bukan untuk kesombongan, karena engkau adalah pembela syariat. Sesungguhnya engkau hanya mencari kemuliaan agama dan membantah ahlu bid'ah. Pembicaraan kamu sekalian terhadap orang-orang yang hasad menimbulkan kemarahan bagi syariat. Karena orang-orang yang dengki suka mencela orang lain yang melawannya. Apa yang engkau sangka sebagai riya sebenarnya bukanlah riya. Ibnu Jauzi menceritakan apa yang dibisikkan oleh iblis. Apa yang kau sangkakan sebagai riya, dia bukan riya. Hal itu dikarenakan siapapun di antara kamu, meskipun pura-pura khusyuk dan pura-pura menangis, niscaya akan diikuti oleh orang lain sebagaimana orang sakit mengikuti apa yang dikatakan oleh dokternya. Bagaimana liciknya iblis. Orang yang sebenarnya sudah dimasuki sifat takabur, tapi iblis kata itu bukan sikap takabur. Anda tidak sedang takabur, Anda sedang membela agama. Apa yang kamu lakukan itu untuk membela, meninggikan agama, bagi melawan ahlu bid'ah. Kamu tidak riya. Kamu tidak riya. Sebenarnya bukanlah riya. Bahkan jika siapa di antara kamu yang pura-pura khusyuk, li'anna man takhasha'a minkum wa tabaka iqtada bihin nas. Jika sekiranya kamu pura-pura khusyuk dan pura-pura menangis sekalipun, pasti orang ramai akan mengikutinya. Kama yaqtadun bit tabib idza tama athar mutalbiqal. Sebagaimana seorang pesakit yang pasti mengikuti apa yang dikatakan dokternya. Bayangkan bila seseorang sudah dijangkiti penyakit, apapun yang aku kata pasti orang percaya. Jemaah sekalian, ini adalah contoh syubhat zarifah. Syubhat zarifah, yakni satu syubhat yang dimasukkan oleh iblis dengan cara yang sangat-sangat licik. Syubhat itu ialah bila seseorang
sudah dijangkiti penyakit merasa apa saja yang aku buat pasti orang ikut, apa saja yang aku cakap pasti orang percaya, apa saja yang aku sampaikan pasti dia terima. Bila orang sudah dimasuki sifat seperti ini, perasaan seperti ini, ya berjayalah iblis menyesatkannya. Sebab sedikit-sedikit dia akan berani, sedikit-sedikit akan berani buat yang lebih jauh, lebih besar, lebih salah, lebih jauh, lebih sesat, lebih besar, dan seterusnya. Tanpa dia sedari, dia telah berjaya menjadikan pengikutnya fanatik, menutup telinga kepada selain kepada ucapannya. Dan ini bahaya. Lebih-lebih lagi di dalam agama. Bila orang sudah tidak lagi mau membuka dirinya untuk mempelajari agama, tapi lebih tertutup, pasti ia menimbulkan masalah yang besar. Kashfu hadha talbis annahu law taqabbara mutaqabbin ala ghairi min jinsi wa sa'ada fil majlis fawqum atau qala hasid anhu syai'an. Talbis ini terbuka, terdedah, tersingkap ketika ada seorang yang melakukan kesombongan terhadap orang lain, atau ada seorang yang hasad berkata sesuatu tentang orang itu. Maka ulama itu tidak marah karenanya, seperti mana kemarahannya jika yang menjadi sasaran itu adalah dirinya. Lam yaghdab hadzal alim lidzalika ka ghadabihi li nafsi. Kemudian di antara mereka pula, wa minhum man yafrahu bi kathratil ittiba'. Termasuk talbis iblis pula, di antara mereka ada pula yang suka dan senang seronok dengan ramainya pengikut. Ini talbis-talbis yang sangat halus. Ada di antara mereka yang seronok, suka, gembira, senang sungguh bikasratil ittiba', dengan ramainya pengikut. Makin ramai. Manusia ini jiwanya sebenarnya sangat rapuh ya mas sekalian, tanpa disertai dengan iman. Seorang yang mungkin yang menyampaikan sesuatu, sementara yang mengikutinya 5 orang, ya mungkin nak rasa bangga tu masih belum ada ruang lah, sebab pengikutnya baru 5 orang. Bila tiba-tiba kemudian pengikutnya menjadi 50 orang, sudah ada keberanian untuk sedikit Bila pengikutnya mungkin bagi ramai jadi 500 orang, bila menjadi 5,000 orang, belum cakap penonton sudah sorak. Jaga itu. Belum menonton, belum bercakap, yang mendengar sudah sorak. Dia belum bagi salam, penonton yang mendengar sudah waalaikumsalam. Kalau iman tidak kuat, iblis bila-bila masa boleh tengok, sekarang kamu bukan sembarang orang nih. Sama ada ketika ia nak naik ke pentas atau nak turun pun, kakinya tak pernah pijak tanah karena orang menggendongnya. Ya, maksudnya bila sampai peringkat begitu, apa kita fikir senang, hendak menutup hati daripada dimasuki bisikan iblis? Payah, sangat payah. Ya, mungkin kita hanya mampu membayangkan, karena kita belum pernah dan mungkin tak pernah menjadi orang seperti itu. Coba bayangkan sajalah, datang sudah disambutnya ratusan orang,
Duduk semua orang berlomba-lomba hendak mencium tangannya. Nak berjalan, semua orang. Jika iman tidak kuat, iblis bila-bila masa tengok, siapa kamu sekarang? Katakan apa saja, pasti mereka akan dengar. Cakaplah kamu kata, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda. Katalah, al-badhinjanu shifa'un likulli da'. Nabi SAW bersabda, buah terung itu penawar segala penyakit. Pasti mereka percaya. Ya, karena sudah terlanjur gitu kan, sudah di tengok kebanyakan mereka gitu. Dan wa'ilbasu alaihi iblis. Iblis pun apalagi wala terhadapnya tipu daya. Bi anna hadzal farah li kathrati tulabil ilmi. Jadi karena banyaknya orang yang menuntut ilmu, menjadi pengikutnya, menjadi. Ini bukan menjadi orang yang ramai pengikutnya salah, bukan begitu ya, jangan salah faham. Bukan maknanya, kalau begitu kita jadi orang ni, jadi orang tak perlu. Yang asalnya ramai pengikut mesti salah. Bukan begitu. Yang dimaksudkan oleh Ibnu Jauzi, bila orang dekat itu mudah iblis talbisnya jika dia tidak berhati-hati. Sebab terkata tadi, bila seorang tu katalah seorang hanya diikuti oleh 5 orang, nak timbul rasa angkuh tu masih malulah. Merasa besar, pengikutnya baru 5 orang, kan? Yang datang ke kelasnya baru 5 orang. 5 orang itu pun tak pernah datang serentak. Kadang-kadang 2, kadang-kadang 3, kadang 4. Pernah datang 5 orang itu pun tidak semua mendengarkannya. Yang 2 orang mengantuk. Apalagi nak dibanggakan. Tapi bila sudah jadi 500, sudah baca, sudah. Yang saya kata tadi, hingga peringkat belum bagi salam pun semua sudah jawab. Subhanallah. Iblis mudah membuat terhadap talbis terhadap orang itu, bahwa kesenangan tersebut adalah kerana banyaknya, ramainya orang yang mengikutinya. Wa inna ma muraduhu kathratul ashab wastitarah dzikri. Ya, padahal sebenarnya ia senang, ia suka, ia gembira itu karena ramainya murid, ramainya pengikut, banyaknya orang yang menyebut dirinya. Istitaratu dzikr. Di luar orang sebut nama, di luar ada gambar di rumahnya, ada foto di tepi jalan, tampal di dinding, letak dalam loket dia. Mukanya semua, nasihatnya mungkin tersebar, setiap kitchen pun ada nama dia. Coba kalau sama itu, saya kata tadi, ini bukan salah orang, kata salah, bila dalam keadaan itu, iblis semakin dekat dengan orang itu. Kalaulah si orang itu tidak cukup kuat imannya, bila-bila masa zoom, itulah maksudnya, bukan itu masalah, dia orang memuja dia. Kemudian, wa min dzalika al-ujubi kalimatihi wa ilmi wa taksu hadha talbis bi anna lam yata ba'du min ghairihi mimman huwa a'lamu minhu thaqula dzalika alaih. Ia merasa ujub dengan perkataan dan ilmu mereka yang mereka pelajari darinya. Talbis ini akan terdedah, tersingkap, terbuka ketika ada sebagian di antara mereka memisahkan diri kepada orang lain yang lebih alim daripadanya. Apa maksudnya? Jika tiba-tiba daripada 5.000 orang pendengarnya, lain kali sudah mulai kurang, pendengar pengikutnya sudah mulai beralih tok guru, beralih syekh. Dia pun sudah macam mana perasaannya?
Masa sikit belum apa-apa, menjadi banyak dia sudah mulai besar. Tiba-tiba menjadi sikit balik, beralih kepada orang lain pula. Muridnya sudah ramai yang beralih kepada syekh lain. Ia merasa berat sekali, merasa tak boleh terima keadaan itu berlaku. Hal tersebut bukan sifat orang yang ikhlas dalam mengajarkan ilmu. Dia sudah mulai, kenapa dia orang kamu percaya ke kata dia? Akhirnya timbul keinginan untuk menarik balik pengikutnya. Kenapa dia lari pada orang lain? Walhal murid tadi tentulah mencari yang lebih meyakinkan. Disinilah peranan iblis bermaharajalela di kalangan orang-orang ahli ilmu. Yang jadi sasaran bukannya yang bodoh sahaja, tapi juga ahli ilmu. Yang jadi mangsa bukan sekadar yang belajar sahaja, tapi juga yang mengajar. Yang mengajar. Ini sangat bahaya. Tanpa disadari. Ingat, tadi nyatakan di depan tadi, syubhat zarifah. Iblis memasukkan talbisnya dengan cara yang sangat licik, cerdik. Cerdik dalam konotasi yang negatif lah. Cerdik dalam konotasi yang negatif. Ya, mana licik lah. Cerdik yang makna yang negatif ni licik ya. Licik je lah. Licik sungguh. Sehingga yang dimangsanya tidak merasakannya. Hal tersebut bukan sifat orang yang ikhlas dalam majlis ilmu. Orang yang ikhlas majlis ilmu seperti mana seorang doktor yang mengobati, merawat orang yang sakit kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ma hadhihi sifatul mukhlis. Ini bukan sifat orang ikhlas fi ta'lim, dalam mengajar. Lianna mathalal mukhlis mithlu attiba alladhi yudawinul marda lillahi ta'ala. Orang mukhlis sepatutnya seperti yang doktor yang merawat, mengobati pesakitnya semata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa idza syafiya ba'dul marda ala yadi tabib minhum farihal akhar. Apabila sebagian orang sakit itu telah seorang yang dirawatnya telah sembuh melalui perantaraannya, maka yang lain pun merasa senang, merasa. Sebab tujuannya yakni macam mana si sakit ini sembuh. Tak kiralah siapa yang merawatnya, sama dia merawat dirinya melalui perantaran dirinya atau melalui perantaran kawannya yang juga seorang doktor. Siapa yang diinginkan oleh seorang doktor tadi, macam mana orang sakit ini sembuh. Ima kesembuhan yang Allah berikan itu melalui perantaran dirinya, wa ima kesembuhan itu Allah berikan melalui perantaran sahabat doktornya. Demikian juga dalam mengajar. Ima orang itu menjadi faham, orang itu jadi pandai melalui perantaran ilmu yang dimiliki, atau melalui perantaraan ilmu yang orang lain berikan. Si alim tadi tetap gembira. Gembira karena melihat orang yang tak tahu jadi tahu, orang yang sesat jadi dapat petunjuk, orang yang bengkok jadi lurus, walaupun tidak melalui perantaraan dirinya. Bila ia rasa senang, rasa suka, ikut bersyukur, maka apalagi iblis pun kempunan. Tapi kalau geram rasa, rupanya orang ini pula belajar dengan orang lain pula. Dahulu masa belajar dengan aku tak berani nak bercakap, tak berani nak bertanya, apalagi berhujah. Selepas belajar dengan orang pula, aku pula bekas syekhnya di hujahnya. Bengkak dia. Apa kita fikir orang alim seperti ini mukhlis? Apa kita fikir syekh seperti ini mukhlis? Apa kita fikir pendakwah seperti ini bebas daripada talbisul iblis? Sama sekali tidak. Ingat, talbis iblis kepada orang yang pandai tentu lebih licik daripada talbis iblis kepada orang yang kurang pandai.
Jadi kalau jamaah ingin iblis ini tak begitu licik menggoda kita, jangan pandai-pandai. Betul ke tu? Nah, itu tak betul. Itu tak betul. Macam mana supaya iblis ni taklah minat sangat mentalbis aku? Kalau itu jadi orang bodoh. Jangan. Bukan begitu maksudnya. Di samping itu banyak sekali talbis ini yang berkaitan dengan ahlul hadis, seperti mana salah faham dalam memahami hadis-hadis Nabi SAW. Ya, sebagai contoh lah umpamanya, ya mungkin karena kurangnya ilmu alat, kurangnya kurangnya ilmu alat untuk memahaminya, seperti mana pemahaman orang yang bodoh, dan kemudian ia mengamalkannya, padahal bukan itu yang dimaksudkan oleh hadis Nabi SAW. Contohnya umpamanya hadis yang diriwayatkan oleh mana dia? Tak ada ke? Wah, terjemahan saja dalam buku ini. Contohnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam kitab As-Sunan Al-Kubra. Hadis ini dinilai sahih. Taraf hadis ini adalah sahih. Perawi diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra. Sunan Al-Kubra, daripada sahabat Nabi Ruwaifa bin Thabit Al-Ansari. Hadisnya berbunyi, annahu naha anna Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu naha ayaskiyar rajul ma'ahu zar'a ghairihi. Bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam melarang, mencegah seseorang itu mengalirkan airnya pada tanaman orang lain, tanaman orang lain. Begini ya, ada sebuah hadis tapi disalah karena kurangnya kefahaman, salah faham, sehingga makna hadis tadi larilah. Hadis itu berbunyi, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam naha ayaskiyar rajul ma'ahu zar'a ghairi. Hadis riwayat Baihaqi dalam kitab Sunan Al-Kubra. Sebagai contoh ini sekadar contoh lah. Mungkin banyak lagi contoh-contoh yang lain. Termasuk talbis iblis terhadap ahlul hadis, atau orang yang belajar hadis, atau orang yang beramal hadis, yakni salah faham mereka dalam memahami hadis Nabi. Mungkin karena kurangnya ilmu alat, mungkin karena terlalu harfiah memahaminya, atau mungkin sebab-sebab yang lain. Contoh umpamanya hadis daripada Ruwaifi bin Thabit Al-Ansari yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam kitabnya As-Sunan Al-Kubra, taraf hadisnya sahih. Rasul sallallahu alaihi diriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam naha
Naha itu melarang, mencegah. Ayaskiyar rajul, seseorang mengalirkan. Siapa yaski? Mengalirkan. Ma'ahu, airnya. Ma'ahu, airnya. Zar'a ghairihi, zar'a itu tanaman, ghairihi orang lain. Terjemahan harfiahnya, Nabi melarang seseorang mengalirkan airnya ke atas kepada tanaman orang lain. Lalu difahami, A punya kebun, B punya kebun, kebunnya sebelah menyebelah. A ada sawah, B ada sawah, sawahnya sebelah menyebelah. A ada bendang, B ada bendang, bendangnya sebelah menyebelah. Ya, namanya tanaman perlukan air. Ketika A tadi telah menyiram tanamannya, menyiram sawahnya, bendangnya dan alirnya, dah, air itu lebih. Air itu lebih dulu. B pula, tanaman dia belum disiram airnya, kebunnya belum dapat siraman. Sementara A tadi sudah masih punya kelebihan air. A minta, A boleh tak? Kata B, boleh tak A, air yang lebih itu kau alirkanlah ke ladang aku, ke kebun aku, ke sawah atau ke bendang aku. A pun keluarkan dalil. Rasul sesungguhnya apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang, haram hukumnya. Naha itu kan larangan, nahi. Haram hukumnya seseorang mengalirkan airnya ke atas tanam orang lain. Oh iyalah, betul Nabi sadar, betul. Tak percaya tu. Oh iya ya, betul juga. Tapi bagi B ni, mungkin aku nak tolak hadis ini, tak boleh. Hadis ini sahih, tapi nak terima makna hadis ni macam tak adil je Rasulullah. Air yang lebih kami perlukan, tapi kenapa dia tak boleh bagi kami? Kenapa kena di? Kan terasa ketidakadilan kan? Terasa kemubazir sangat. Sedangkan Nabi ini melarang berlakunya kezaliman. Nabi melarang berlakunya pembaziran. Tapi kenapa? Tapi betul hadis dia. Pula kamu kan percaya. Jadi bukan saya tak nak bagi kamu air di sini, tapi masalahnya Nabi larang. Iya pula katanya. Ini contoh pemahaman yang salah bin keliru. Nabi ini jamaah sekalian, kadang-kadang ketika menyampaikan perkara-perkara yang boleh dikatakan bukan sensitif, tapi perkara-perkara yang istilahnya, bukan kontroversi, bukan yang nak dikatakan sensitif pun juga dikatakan agak memalukan. Okeylah, yang pasti Nabi ini punya sifat pemalu, gitulah, sangat malu. Contoh, ketika seseorang bertanya pada Rasul sallallahu alaihi wasallam, boleh atau tidak boleh seseorang isteri yang telah ditalak oleh suaminya dengan 3 kali talak. Quran kata bila dah talak 3, si suami tak boleh rujuk lah, tak boleh rujuk. Itu semua sahabat faham. Quran pun kata sehingga si isteri kahwin dengan lelaki lain, dan lelaki itu, suami yang kedua itu menceraikannya, dan selepas menceraikannya semasa dalam iddah dia tidak rujuk. Dah habis iddah barulah si suami pertama boleh kan semula. Jadi ada seorang sahabat, ya Rasul, ni si perempuan ini sudah diceraikan oleh suami yang kedua.
Boleh tak dia rujuk kawin 10 dengan suami yang pertama yang telah menceraikannya 3 kali itu? Sebab Quran kata tak boleh selagi belum kahwin, dan Nabi kata, "La." Hai, kenapa masih tidak boleh ya Rasul? Bukankah dia sudah kahwin dan telah diceraikan? Quran pun kata begitu. Nabi kata, "La, tidak boleh hatta tadhuqa usailataha wa hatta yadhuqa usailataha wa tadhuqa usailatahu." Ya, belum boleh sehingga dia, si lelaki yang kedua, maksudnya suami yang kedua tadi, merasakan madunya dan istrinya perempuan merasakan madu suaminya. Kan bahasa itu bahasa yang apa ya ni? Yalah, maksudnya belum boleh selagi si suami itu telah mencampuri istrinya, merasakan ya telah menghubungi suami isteri lah. Tapi ketika Nabi menjelaskan maksud hubungan suami isteri, belum boleh, tak boleh selagi si suami kedua tadi belum merasakan madu istrinya dan si isteri tadi merasakan madu suaminya. Usail itu dari asal itu madu. Usail itu madu kecil. Madu kecil. Maksudnya mengadakan hubungan suami isteri. Nabi tak kata tak boleh selagi si suami belum menyetubuhi. Ya, bahasa apa istilahnya? Bila Nabi cerita perkara yang apa namanya? Ya, apa dia? Ada? Oh, perkara yang itu ya. Perkara yang sulit itu mana dengan bahasa yang ya gitulah. Macam Quran cerita kan. Quran pun begitu juga. Bila kamu nak solat, wudu. Wudu itu basuh muka, basuh tangan, sapu kepala, basuh kaki. Jika kamu sakit, musafir, apabila kamu balik junub, atau kamu sakit dalam bepergian, junub, tak jumpa air dan balik daripada, tengok, wajaa ahadum minkum ila ghaid, dan seorang kamu balik daripada ghaid. Ghaid itu kalau kita pergi padang pasir ini tidak rata. Padang pasir pasti tidak rata. Salahnya betul-betul padang pasir lah. Kalau hanya pasir tapi rumah nak buat bangunan tu memanglah. Ini padang pasir, gurun Sahara. Ada pasir yang menimbun, timbunan pasir namanya ahqaf. Ada pasir yang padang pasir yang lembah, namanya ghaid. Ghaid, jadi bila orang masuk ke ghaid, tak nampaklah dari jauh. Orang-orang Arab dahulu, dia tak ada tandas, tak ada toilet dalam rumah. Jadi bilik air dia, toilet dia di padang pasir. Dia keluar rumah, pergi masuk ke jadi itu benar ghaid. Allah kata, atau seseorang kamu balik daripada ghaid, tak jumpa air, tayamumlah. Maknanya balik daripada ghaid itu merepah melopeh lah. Tapi tengok bahasa dia, atau seseorang kamu balik daripada ghaid. Bahasa Quran bahasa yang halus, sehingga ayat itu dibaca di tengah-tengah, di hadapan orang yang sedang makan pun dia tak terganggu. Coba kalau bahasanya bahasa yang apa adanya. Jika kamu sakit atau seorang kamu lepas berak dan tak jumpa air, tayamumlah. Dia muntah habis. Itulah jadi, oh subhanallah, Al-Quran, lebih-lebih Al-Quran. Rasulullah pun begitu, sangat bijak, mempunyai kemahiran yang tinggi dalam memilih ayat, memilih perkataan. Jadi bukan, ya kalau kita macam tu, tu balik daripada biru. Quran kan boleh sesuai dibaca imam oleh budak 2 tahun hingga budak 200 tahun. Tak ada yang Quran ni ingat tahu ini hanya untuk ayat ni hanya untuk 80 tahun ke atas. Tak ada. Berbeza dengan buku yang dijual. Itu ada tulisan ni 18 tahun ke atas. Quran tak ada. Walaupun Quran cerita tentang katalah kita hubungan suami isteri,
Masya Allah, dengan gaya bahasa yang langsung orang tidak merasa terganggu, walaupun budak itu belum balik. Nisa'ukum harthul lakum fa'tu hartakum anna syi'tum. Istri-istri kamu itu adalah sawah ladang kamu, maka datangilah sawah ladang kamu itu ikut kemauan kamu. Coba dibaca, oh, bayi budak yang umurnya 3 tahun pun, ataupun budak yang umurnya 90 tahun pun sama aja. Ini bahasa. Jadi hadis-hadis seperti ini Nabi melarang untuk mengalirkan airnya ke Iran. Difahami dengan orang yang sedang menyiram atau menyiram ya tanaman. Bukan. Ini bahasa Nabi, ini bahasa Nabi sangat tadi ada Nabi ini pemalu. Yang dimaksudkan yakni melarang seseorang menumpahkan air spermanya di sawah ladang rahim perempuan yang tidak halal baginya. Zina lah tu maksudnya. Maksudnya seperti itu, kan? Dan ini juga ada dalam Subulus Salam. Dalam Subulus Salam. Jadi bukan maksudnya, oh tak boleh tau, kalau nanti tiba-tiba kita dah haus, pergi Arafah haus, kemudian kita bawa air pula dengan puas, masih setengah botol, kawan minta, tak boleh. Nah, Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Baihaqi, Nabi melarang seseorang tu memberikan airnya pada orang lain. Haram. Air itu dipegang kemana-mana. Wah, dimaksudkan air itu yakni menumpahkan spermnya. Berzinalah yang dimaksudkan. Itu bahasa Rasulullah. Jadi, dan ini banyak kadang-kadang jadi bukan hadisnya yang salah, pemahaman terhadap hadis. Jadi jika katalah ada orang menolak pemahaman orang tentang hadis, taklah bermakna menolak hadis tersebut, karena mungkin pemahamannya yang salah. Ingat, hadisnya betul, pemahaman boleh jadi salah. Quran 100% betul, tapi pemahaman terhadap seseorang boleh jadi salah. Jadi bila orang menolak penafsiran orang tentang Quran, tidak bermakna ia menolak Al-Qurannya. Bezakan itu. Dan banyak lagi ya, seperti ini. Jadi mungkin karena kejahilan seperti itu, sehingga iblis pun ya mudahlah termasuklah jamaah talbis iblis terhadap orang yang mendalami hadis, atau yang belajar hadis, atau yang minat kepada hadis, yakni al-amal bil hadisid dhaif wal mawdu', yakni orang-orang yang beramal dengan hadis-hadis yang sangat lemah, dan lebih-lebih lagi hadis palsu. Ini kena hati-hati. Orang yang beramal dengan hadis yang sangat lemah, sebab kalau hadis lemah, itu ulama hadis berbeza pendapat, dan ramai yang mengharuskannya dalam kaitannya fadailul a'mal. Tapi hadis yang palsu, hadis yang palsu, orang yang beramal dengan hadis palsu termasuk orang yang menjadi mangsa talbis iblis. Jadi tidak harus harus ditinggalkan, harus dijauhi oleh kita, oleh kita. Itu sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri menyatakan tu di dalam hadisnya, ada di sini cantumkan tu teks aslinya, yakni muka surat yang ke-128 tu, man haddasa anni bihadisin jara annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, juga Imam Ahmad daripada Samurah. Nabi bersabda, sesiapa yang berikan hadis daripada aku yang ternyata dia palsu, maka ia termasuk salah satu daripada dua pendusta. Daripada dua pendusta. Ini bermakna hadis palsu, menyatakan sesuatu yang bukan daripada Nabi,
adalah satu kebohongan yang besar. Kebohongan yang besar. Berdosa hukumnya mengatakan sesuatu yang Nabi tak kata. Bila orang itu kata bahawa Nabi kata, sedangkan Nabi tak kata, itu adalah pendusta. Pendusta. Dan perlu yang dielak, lagi sekali diingatkan, dalam muka surat 128 tu di ayat disebutkan ayat Qurannya, dalilnya. Kenapa disebutkan ayat itu? Ya, disebut mana saya kata tadi, bagi mungkin orang yang sedang belajar, guru, tok syekh atau siapa sajalah yang ada pengikut, sementara yang lain pun di sana ada guru mengajar, ada pengikut lagi. Hanya karena antara guru dan guru, antara syekh dan syekh tidak mempunyai hubungan yang harmoni, akhirnya dalam pembelajarannya bukan menyampaikan ilmu yang boleh jadikan panduan bagi murid-muridnya, tapi si guru tadi hanya memburuk-burukkan guru lain yang tidak disukainya. Majlis seperti itu bukan majlis ilmu, tapi majlis itu yakni majlis talbis. Itu jadi apalah artinya kalaulah majlis itu hanya si penyampai hanya mengutuk orang yang tidak disukainya. Bahkan saya kata tempoh hari, tanpa kita sedari kadang-kadang jemaah sekalian, ya, kita telah membuka ruang bagi iblis untuk talbis tanpa disedari. Ayat yang kita gunakan kadang-kadang tanpa kita sedari membuka ruang bagi iblis untuk talbis kita. Contoh seperti mana kita hari, katakanlah ini contoh ya, tapi ini contoh tu jika ada contoh ni. Jadi jamaah jangan pegang sangat. Katalah tadi umpamanya saya membuka ucapan saya di pagi ini tadi, kata tuan-tuan dan puan sekalian, kita dah bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita adalah orang yang terpilih pagi hari ini. Karena tuan-tuan dan puan pagi-pagi sudah berada di majlis ilmu, majlis yang diberkati oleh Allah. Malaikat menaungi jamaah sekalian. Bila mati di tempat ini, mati fi sabilillah. Betapa tidak bertuahnya kita. Tengok saudara kita sekarang masih jogging di sana, ada yang lepak di Kuala. Tapi tuan-tuan sanggup. Coba kalau saya cakap begitu, mungkin niat saya baik, tapi tahukah kita bahasa sedang membantu iblis untuk sebab dengan begitu tiba-tiba mungkin dia, iyalah tadi dalam aku ni tak apa, orang duduk tepi jalan tak apa. Tiba-tiba kita merasa lebih baik daripada mereka. Tu, tiba-tiba kita merasa lebih baik daripada mereka. Patutlah saya pun heran kenapa ya orang ujung minggu hanya untuk duduk. Sebab itu saya elak-elaknya bila kita berada dalam keadaan ini, ya sudah syukurilah, bukan dengan membandingkan dengan orang lain. Kalau itu ayat pertama yang saya sampaikan, saya sebenarnya sedang mengajak jemaah untuk membanding-bandingkan diri kita dengan orang lain, yang akhirnya kita merasa lebih baik. Dan bila dah merasa lebih baik, itulah saya tanda bila-bila masalah ni kita kena tenyih je lah hari ni. Dan bayangkan kalau itu yang saya ucapkan sepanjang 1,5 jam. Ingat baik-baik ini, memang bukan main susah masih nak menyampaikan agama. Atau mungkin saya menyampaikan, oh jangan dia itu mungkin salah dulu, mungkin mengajinya tak hatam. Sebab itulah dia cakap, wah jamaah, katalah saya cakap itu tentang banyak. Jamun, iya ke? Daripada jamaah respect pada orang itu menjadi kurang respect karena saya sudah memburukkan walaupun sekian peratus. Saya sudah berdosa, saya sudah tidak menjadikan majlis ini majlis ilmu, tapi majlis mengumpat. Bahasa Arabnya mengumpat. Sebab bahasa Arab tak ada nga, tak ada. Jadi mengumpat. Kan bahasa Arab tak ada nga kan? Ya ada ain kan. Jadi mengumpat bahasa Arabnya mengumpat.
So, hati-hati, ini talbis. Ini talbis. Dan banyak lagi berkaitan dengan ilmu. Meremehkan yang besar, membesarkan yang remeh-temeh, itu pun termasuk talbis. Betul. Masalah agama yang besar, Allah kata ini masalah besar, ini masalah serius. Tiba-tiba kita menganggapnya masalah remeh. Atau Allah kata sebetulnya masalah ini bagi aku tidak mengapa. Allah kata aku pun maafkan. Lagi pula dalam perkara ini ada wus'ah. Ini wus'ah, tak apalah, aku pun tidaklah marah kepada kamu. Tapi kita membesar-besarkannya, seolah-olah akan berlaku kiamat besok. Contoh, baru-baru ini kan setengah orang Islam sempat diguncangkan juga, karena sudah terlanjur makan satu bag apa? Cadbury sama apa satu tu? Satu Cadbury, yang satu apa lagi satu? Ada Hazelnut, apa yang Hazelnut apa? Ada dua produk kan? Yang kemudian disahkan ada DNA si Pinky. Huru hara orang. Memanglah babi itu haram. Haram. Haram dimakanlah, dimakan haram, masuk dalam perut haram. Bagi orang yang tahu makannya haram, maksiat, mukminun asin, athim. Mukminun asin, athim. Mukmin yang derhaka, yang berdosa dan wajib bertaubat. Itu sahih, itu sah, itu muttafaq alaih. Tapi bagi orang yang memakannya tanpa tersilap namanya, tak tahu sama sekali, Allah kata tak kisah. Quran kata tak, la junaha alaikum fima akhtatum. Tak ada dosa sikit pun, tak ada fima akhtatum, tentang apa yang kamu lakukan dengan tersilap. Tengok apa yang anak Adam buat dengan ni, bukan seng, La junah dalam surah Al-Ahzab. Tak ada. Allah kata la junah, tak ada dosa sikit pun, tak ada celaan sedikit pun bagi kamu. Kamu tidak layak untuk dicela walaupun sikit. Allah sendiri yang kata. So maknanya orang yang sudah termakan, ini kita yang lah, tak jadi masalah. Tiba-tiba dibesarkan, oh, kami sebagai orang pejuang Islam, pembela agama Islam, bergabung dalam sekian belas NGO. Kilang ini mesti memperuntukkan biaya kos untuk menyamak mulut-mulut orang yang dan untuk cuci darah. Setiap orang telah kena transfusi darah, kosnya ditanggung oleh kilang ini. Dan tentu kosnya banyak kan, sebab sudah jadi kena cuci darah dan menyamak. Kalau tidak kemana? Okey, kita boleh marah kepada kilang dan kita boleh menuntut, itu silakan, tidak mengapa, karena mereka mungkin menipu kita, sila. Tapi bila dah hingga fatwa atau hingga pendapat, pastikan yang bertanggungjawab ini menyediakan kos untuk ni apa tadi, samak mulut dan cuci darah. Macam mana menyamak mulut dengan ayak lumpur? Dia kena berkubang dengan ini sudah berlebih-lebihan. Itu sudah merepek. Allah sendiri pun kata la junah. Ini bagi yang makan ya. Adapun kepada kita katalah marah, protes, menuntut pertanggungjawaban terhadap kilang yang menipu umat Islam, itu boleh sajalah, sila tuntut. Camatlah dia berapa bilion biar lingkup, silakan. Itu silakan, itu boleh sahaja, sah saja. Tapi janganlah yang dah
Letteran ni khasnya yang main kaki coklat kan, yang hari-hari pagi coklat, petang coklat, makan coklat pagi. Kan ada yang makan kaki coklat. Ya alhamdulillah, saya secara pribadi memang saya tak suka coklat, saya tak pernah makan coklat, tak ada masalah. Sebab itu kalau jamaah bagi coklat saya kala 2-3 apa keping, saya tak nak kalau hanya tu kan. Tapi kalau 1 lori saya nak lah. Maknanya kalau soal 1 lori itu boleh. Ini dah bagi durian hanya 5 biji, tak nak. Tapi kalau 1 lori nak lah. Ya buat apa 5 biji? Dah tak makan buat bau. Elok 1 lori. Itu saya terima. Dah berlebihan lah bila dah sampai nuntut hingga suruh sedekah kau bagi. Bukan murah ya, macam mana nak sama mulut dan cuci darah. Dan sila minta kerjasama. Siapa rasa yang dah terpedaya, mendaftar, register nama, karena kita akan buat apa? Buat kalkulasi berapa agak belanja yang diperlukan, kos yang diperlukan untuk cuci darah ini. Huyuh, hebat ya. Nampak semangat ya, dia punya sentimen Islamnya nampaknya kuat ya. Tapi itu merepek sebenarnya, bukan kuat. Allah sendiri pun kata, hang tak dosa, hang yang dah terlanjur, sudah tak ada masalah benda tu. Yang kita, pasal apa? Ingat, jangan sampai kita perangkap dengan tipu daya iblis yang seperti ini. Benda besar dalam pandangan Allah, lalu kita remehkan, sudah ada talbis. Benda kecil dalam pandangan Allah, bahkan Allah kata, tak apa pun, tak apa, lajunah. Lalu kita pun sudah jadi talbis iblis. Macam mana supaya tidak berlaku talbis iblis? Benda yang besar kata Allah, yang kita berusaha untuk melihatnya sebagai benda yang besar. Bila Allah melihat benda itu kecil, ya kita perlakukan sebagai benda yang kecil. Muwafaqah namanya. Berusaha untuk menyesuaikan pandangan kita, kemauan kita, keinginan kita sesuai dengan apa yang Allah pandang, apa yang Allah kehendaki. Bukan sebaliknya. Kalau sebenarnya malah melawan. Banyak daripada dahulu, banyak sungguh. Setiap hari hampir ada aja perkara-perkara seperti ini. Benda yang sebenarnya kecil pada Allah bingung, sehingga masyarakat jadi huru hara. Apakah kita tak belajar daripada pengalaman dahulu ya? Ketika Ikano baru dibuka dulu. Ikano ke dekat yang tu? Ikano. IKEA, Ikano. Yalah, walaupun dekat, saya sudah bertahun tak pergi. Pasal untuk pergi itu macam kena pakai pasport dan minta visa. Nak tunjuk, susahnya untuk sampai situ berjam-jam. Kan dulu ada kan di situ baru buka, ada satu kafe di bawah yang konon jual sosis yang juga ada si kaki pendek ni. Lalu di sana, lalu yang ni, waktu ini kena samak mulut dia. Wallahu alam, hamba Allah kata waktu masa itu sudah ada ni channel CNN sudah ada di tempat kita. Nak tunggu, nak tengok orang samak mulut. Coba kalau betul lah masa itu orang Islam menyamak mulut dia, dan keluar di CNN, betul-betul mempermalukan agama Islam seluruh dunia. Kadang kita ni berlebih lah. Sudah tak makan, sudah lah. Baca dalam surah Al-Ahzab, kan Allah sendiri pun kata, kalau kita tanya yang empunya agama, yakni Allah, ya Allah, bagaimana ya Allah ni hukum surah kita yang sudah kenyang dengan Cadbury ni macam mana ya Allah? Ya dah tak kenyang macam mana, sebab dia murah kan. Dia murah, dia belinya di Langkawi. Murah lah. Ada gitu. Macam mana ya Allah ni? Sudah seminggu ya Allah yang betul banyak. Maknanya sudah jadi darah, jadi tulang, jadi sel, sudah menyatu dalam tubuhnya. Rupanya Allah menjawab sebagai Rabbul Jalil,
la haraj. Laisa alaikum haraj, la haraj, tak ada dosa, tak ada salah, kamu tak patut disalahkan, kamu tak boleh salahkan. Walaupun sikit pun tak ada celah apa. Tak apa, fima akhtatum, kamu kan apa? Akhtatum, tersilap. Kamu kan bukan seng. Yang dosa itu seng. Yang dosa itu seng. Minum katalah segelas arak ni. Ni gelas arak. Wine, color pun memang macam TO. Ya, haus sangat. Tiba-tiba ada anak tak apalah, teruslah dia yakin dalam fikiran dia, yakin dalam dia, ini adalah TO. Sekali habis, apalah rasa lain. Ini TO bila ni? Hari ni ke semalam buat? Kata lain rasa. Kawan kata, itu bukan TO. Itu kencing iblis. Katalah dah. Yalah, walaupun jumhur berfatwa, ini banyak jumhur, jika rasa-rasa boleh taqayya atau itu dimuntahkan, muntahkanlah jika boleh. Tapi kalau dimuntahkan pun kan tidak semuanya keluar kan. Macam mana ni, macam mana ni? Ya tak dosalah. Itu akhtatum. Itu akhta. Itu terseni. Yang dosa tu malah begini, dia tidak diminum, bukanlah satu gelas. Tahu itu arak. Lepas tu dicampurkan kepada kek ke, kan? Pasal nak buat kek, sikit. 2-3 titik. Kenapa campurkan? Yalah sebab apa tujuan orang konon ada orang buat kek bertambah? Ya? Tahan lama. Berapa tahun tahan kalau berubah? Ya? Boleh tahan 2 tahun. Tengok tu, manusia hanya inginkan konon manfaat. Kalau dikatakan manfaat sebab boleh tahan lama, berapa lama pertanyaannya? 2 tahun? Tidak juga. Lalu kenapa buat kek yang tahan lama? Kan elok buat dan makan ketika dia masih panas, sedap. Tanya doktor pemakanan, mungkin ada. Makanan yang kita buat hari ini dan kita makan hari ini, dengan makanan yang kita buat hari ini, kalau kita makan 3 hari akan datang, insya Allah lebih sihat yang kita makan hari ini. Setiap berlalunya masa pasti akan mengubah apa yang dalam. Lalu kenapa mesti? Itu jelas haram dan yang buat itulah dosa. Itu bukan itu seng. Walaupun sikit. Walaupun tak pun mungkin ada rasa, tak pun. Tapi kadang-kadang yang degil ni pandai beralasan. Ya, tapi bukankah si arak memanglah arak, tapi semasa saya tu dia dah hancur, dia dah masak, dah lebur dah, tak jadi arak. Dah. Jadi di mana haram dia katanya? Orang seperti itulah, itu yang diharamkan, itu yang ditegah, sebab itu dengan sengaja. Dengan sengaja. Jadi itu termasuk talbis tu. Ini yang kita sedih ya di negeri kita ni, sikit-sikit benda yang sebenarnya Islam kata kecil, tapi sangat orang Islam pula besar-besarkan. Islam yang kata besar kemudian saya kurang tahulah. Kadang di negeri ini mudah sangat marah dalam perkara-perkara yang sebenarnya kita belum patut untuk marah. Tapi dalam negeri ini sering kali berlaku kita yang sebenarnya dah marah sebagai orang Islam, tapi macam tak. Cuba kita minta maaf, kita malu ke tak malu sebagai orang Islam, negara Islam, tergabung dalam OIC dan pernah menjadi host. Tiba-tiba dunia tahu yang di tempat kita ni ada bomok. Cuma 2 minit dan kemudian dikeluar dan kemudian dapat 9 dan kemudian diliput dan dunia luar tahu kenapa. Saya ingat bukan negara saudara-saudara negara Islam saja yang rasa pelik. Mungkin orang-orang kafir di negara pun orang Malaysia masih percaya itu. Dan tak serik buat lagi itu. Ada tempat lalu aksiden, duduk tepi jalan lagi, buat lagi. Sedikit pun tak ada. Saya kadang-kadang menunggu jugalah zaman sekarang lagi orang yang punya otoriti untuk bercakap.
Kan biasanya punya otoriti ini, kalau bab agama siapa ya yang ada otoriti untuk cakap, dan cakapnya boleh didengar lah. Jabatan agama Islam, sahibu samahah kan. Sepatutnya beliau ni yang cepat, sepatutnya segera marahlah. Tapi tunggu, tak ada punya tahu, tak ada. Orang ni bebas berpihak. Apa sebenarnya mazhab yang kita pakai dalam hidup? Tapi kadang benda yang tak sepatutnya dia cakap malah cakap. Jadi kita bingung lah. Jadi sebagai umat, sebagai rakyat awam, orang kecil bingung. Yalah, kita nak marah, hanya kita stres saja sebab tak ada kesannya. Malu jam sekalian, malu, memang malu sungguh. Ya, nampaknya kita belum muwafaqah lah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belum mampu melihat benda yang besar kata Allah sebagai benda besar. Kita belum melihat benda yang kecil kata Allah sebagai benda kecil. Kita masih berlawanan, mukhalafah namanya. Akhirnya iblis bermaharajalil lah. Sebab kita sering salah alamat. Marah salah alamat. Senyap salah alamat, marah pun salah alamat. Talbis iblis. Dalam usaha dan upaya kita mungkin menegakkan, memurnikan akidah daripada syirik, memurnikan ibadah daripada bid'ah, dan memurnikan ihsan daripada sifat yang mazmumah, nampaknya belum tercapai. Jangankan kita, saya ulangi ya, jangankan kita, sedangkan orang-orang yang bergelar kata Ibnu Jauzi ahlul hadis pun sebenarnya masih menjadi sasaran. Dan beliau beri contoh tadi, bayangkan anda seorang ahli hadis, mula-mula yang berguru kepada anda hanya sedikit, makin ramai, hingga satu peringkat apapun yang anda katakan mereka akan percaya, dihormati sana kemari. Ini bebanannya sangat besar jemaah sekalian. Bila hingga taraf seperti itu, bebanan dia sangat-sangat berat sekali. Maksudnya bebanan diri untuk menjaga supaya jangan sampai iblis ni berjaya mentalbisnya. Sangat berat sekali. Sangat berat. Lebih-lebih lagi, kata beliau beri contoh, jika yang asalnya ramai tadi, penghuni ramai tadi menjadi makin kurang, berpindah, bertukar angin pula. Dan bila waktu itu marah, ya barulah ketahuan selama ini rupa-rupanya bukan kerana Allah. Ya, berjayalah iblis. Sia-sia. Sangat-sangat berat. Sangat-sangat berat. Kalau orang rugi dalam perniagaan, mungkin kerugiannya itu boleh dilihat, boleh terasa. Tapi kalau orang rugi dalam beramal, daripada asalnya ada pahala, kemudian hilang lenyap pahalanya, mungkin tidak dapat dirasakan secara langsung. Tapi mungkin yang pasti baru disedarinya kelak apabila dia telah berjumpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita hendaklah mempunyai sikap berhati-hati ya. Super hati-hatilah berhadapan dengan yang seekor ini. Sebab ini berada di mana-mana nih, bukan hanya di pasar raya. Kaidul iblis bukan berada dalam dunia perniagaan, bukan hanya di pasar malam, bukan hanya di tempat-tempat hiburan, bukan hanya di pub-pub saja. Pub tu pub le, alai. Sebutlah yang pelik sikit biar orang takut. Sebut pub tu orang biasanya sebut pub-pub. Bunyi tak elok kan, orang takut kan. Kalau pub-pub nanti kan nampak glamour dia. Lepas tu dikol-kolkan, dipubek-pubek. Awak ni nama orang Sim, tapi kerja saya pergi pubek saja. Kol-kolah kubur. Kan? Bukan hanya di sana, di majlis, di buhari, di korek. Masya Allah, orang yang selalu berdamping dengan Al-Quran pun tak lepas daripada talbis. Maknanya kena hati-hati. Ulama-ulama hadis, jangankan hanya belajar, ulamanya pun jadi mangsa atau sasaran. Imam Ibnu berjaya atau tidak, itu cerita kedua. Ibnu Jauzi hanya memberi peringatan.
Hati-hati, jangan kamu fikir hanya karena kamu telah bergelar Syekhul Muhaddisin lalu kamu merasa bebas daripada talbisul iblis. Belum. Iblis akan coba menyesatkan kamu. Sebab itu kamu mesti berhati-hati walaupun kamu bergelar Syekhul Muhaddisin, Ahlul Hadis. Kalau Ahlul Hadis pun iblis belum takut, apalagi apalagi hanya Ahlul Hadas. Ahlul Hadis pun iblis belum takut, apalagi hanya Ahlul Hadas. Lagilah tak heran. Itu berat, sangat berat. So kena hati-hati. Kewajiban kita. Sebab sama sekalian, tidak sedikit, ramai di kalangan ulama-ulama dahulu yang memuji Ibnu Jauzi. Satu di antara pujian mereka pada Ibnu Jauzi, yakni dengan kejayaan beliau mengarang kitab Talbis Iblis ini. Bahkan kitab Talbisul Iblis, sebagian mereka menyatakan kitab yang mereka anggap sebagai kitab karangan beliau yang sangat, apa ya istilahnya, yang sangat fenomenal. Yang sangat fenomenal. Fenomenal dalam arti kata tak pernah ada kitab seperti itu sebelumnya dan mungkin tidak ada selepasnya yang sehebat Talbisul Iblis. Itu pengakuan ikhlas, pengikiran ikhlas daripada ulama-ulama terhadap Ibnu Jauzi ketika beliau menguraikan dan menyedarkan rupanya semua umat Islam, mulai pada lapisan yang paling atas golongan alimnya hinggalah yang paling bawah golongan yang orang awamnya. Tujuannya satu aja, hendaklah sentiasa berhati-hati berhadapan dengan iblis. Karena iblis telah istihar perang, istihar musuh kepada kita. Maka selayaknya kita pun mengambil atau menjadikannya sebagai musuh. Sebagai musuh. Itu aja yang saya sampaikan, dan saya rasa saya cukupkan itu talbis terhadap Ahlul Hadis. Nanti kita akan teruskan muka surat 129, talbis terhadap Ahlu Fikih atau fuqaha. Sejauh mana talbis iblis terhadap fuqaha, ahli fikah, orang alim bab hukum akam, itu pun menjadi mangsa dia. Sejauh mana ulasan beliau. Tapi sebenarnya saya nyatakan tadi, saya membacakan sedikit Arabnya dan saya terjemah baca terjemahan sedikit. Jadi saya tidak akan bacakan satu ayat itu. Bukan begitu. Tapi insyaallah yang sampaikan ada di dalam buku itu jamaah ulama. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah dan dilindungi oleh Allah daripada talbis yang sangat kecil ini. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu was solihaat tawassaw bil haqq.